iti may isang manalon kan money lender nga ni Eliseo Pera nga taga barangay na Pasat Balawan La Union. Napaltugan na tayo dito ijay Kantorya number 2 Luna La Union. Kat sino nga ta iti adatilikodan dito yapong krimen. Kung nakatay kat kakundi-kundinar dagiti kastoy nga kita iti krimen mga kabombo taga po na ikiklim tayo garodmat dito La Union, dito Luna or sa dino nga munisipyo. Pakiramanan dito siyudad ti San Fernando. Nga tayo kat peace-loving people, tayo nga kaya tapo dagiti kinadamsaken na krimen ket apay ta agpanuray latamet dagitoy dakes nga elemento nga agi wayat agi siyang katapo. Iti kastoy nga kita iti banbanag nang runata pamaltog and walang kalaban-laban yung biktima agman-maneho mula ti motorsiklo na pagamuam ket pinagagsiit dan napaltugan natay. Ket kasla piyek lang no tinamay anda mangi pakita dayto nga ada dagiti tattao nga talaga partikular dagiti adda iti likodan daytoy nga krimen na kinarami dakin plano akin utak nga handa nga kabutang dagiti otoridad tayo kan handa nga kabutang iti makunkunang pannakahustisya. Now, itultuloy kong tumanda ito adupay nga damag when no information tintay Madam Mamwan Tata manipod iti follow-up report ni Bombo Jan Elizar Martin. Bombo Jan, naimbag nga oras mo, please come in with your report. Yes, Bombo Jerry, dapat lang pakinigan na dito iti follow-up report tayo dito napasamak pamaltog iti barangay Kantorya number 2 iti ili iti Luna La Union iti Malam Kalman no serino kat nagturong mat personal iti Bombo Radyo La Union iti mismong pagtaangan dito nagbalin a biktima iti pamaltog ani Eliseo Pera particular dito iti barangay na Paset iti ili iti Balawan La Union kat pinasangbay na taymet dagiti kakapamilya na ken kasamatan na nang ibinglay damat dagiti impormasyon Bombo Jerry nga manuman pay kasa nagkadkad dagitoy nagpa-record when agpa-video Bombo Jerry nga dito mat kat Renes Peto tayo mat Bombo Jerry no serino san pay laang amaklon iti agdamay iti pamilya Pera iti barangay na Paset Balawan La Union iti napasamak ti padre di pamilyada ani Eliseo Pera kalpasan na paltugan iti may pagarup riding in tandem suspects sa agarup pa alas 12:45 iti Malam Kalman iti barangay Kantorya number 2 iti Iliti Luna La Union. Ano sa dino sigon ka iti kapamilya ti biktima Bombo Jerry nagkadkaden nagpa-video kan agpa-record pasado alauna idi Malam Kalman idi naamuanda iti insidente kalpasan nga impadamag dayto iti maysa ka bagyanda kasaruno ti dagos dagiti panagturong iti crime scene. Kinumpirmada iti mismo nga pamilya na Bombo Jerry paawid din dayto biktima nagapo ijay Balawan ken Luna kalpasan dayto anapan nagsingir idi napasamak ti insidente sipud ta aside nga farmer daytoy kat may sapay daytoy nga money lender. Inladawan da ni Eliseo nga naangaw ken nasingpet isu nga awan met ti amuda nakarinig kyar daytoy ken awan met ti pangta awat iti biktima. Sigon pa iti kapamilya ti biktima dakkel ti panakapukaw dakan kwa nagaput adupay iti plano daytoy. Namuan Bombo Jerry mga kabombo bayagan daytoy aman nalon negosyante ken money lender kasapay amang idadaulo kari tinaduma-dumang organisasyon dagiti manalon. No sa dinoy tagdama ket madama pay laang may proseso daytoy bangkay iti biktima ijay punerarya ken maruuray daytoy autopsy report daytoy and hustisya matitata iti kangrunaan nga ikis iti pamilya Pera iti wano pamilya iti biktima ken iti napaspas a pagdurdurasan iti investigasyon. Kabayatan na imo natay matan nga naipadamag Bombo Jerry nga tultuloy pala ang ti isay-sayangkat nga investigasyon dagiti otoridad manipod iti Luna La Union partikular iti Luna Police Station seknan iti napasamak pa lang insidente. No sa dino ti nagbaling exclusive interview ti Bombo Radyo La Union kini Police Major Arnold Ongatchen, officer in charge iti Luna Police Station kinunana aman narimaan ti panangkita daytata karit CCTV footages posible nakaka-capture when no nakaala iti nagdalanan dagiti suspect sakbay kan idinalpas iti krimen. Iti initial pala ang investigasyon dagiti otoridad Bombo Jerry kat aman manukuan ti biktima ti motorsiklo daytoy bayta dumaldalias at itinadakamat a kalsada idi kalaat nga pinaltugan daytoy iti may pagarup riding in tandem suspect. So nagsagrap ito patatama ti balay ti paltog manipod ti caliber 45 iti naduma-dumapas at ti bagit ti biktima bayta na recoveremat iti soko manipod iti crime scene ti 5 nga empty shell iti nadakamat a paltog ken duang deformed islag
iti paragkita ni Onggatyan adati may pagarup tama ti bala iti igid na pasat ti bagiti biktima nuan per orayan day tata iti resulta iti autopsy report daytoy. May isa ka rin isirsiripan tatta dagiti otoridad a posible motibo iti krimen tatta ti robbery agsipod ta napukaw ijay crime scene daytoy sling bag daytoy biktima naglaon iti collection wenno kwarta na singer daytoy ken ti nangina a necklace nga suot daytoy idi napasamak ti krimen numan pay adtultuloy pay lang ti may saysayangkat nga investigasyon tapno kitaan dagiti dumapay nga anggulo ken duktalan ti pudno a motibo iti krimen. Target mo ti Luna Police Station at ikabitan na panawen ket masulbarda iti nadakamat nga kaso ken may samat daytoy tata iti daytoy pangnamnamaan mat iti pamilya ti biktima nga mapapaspas iti investigasyon wenno mapapaspas iti pagdurdurasan ti investigasyon iti pala ang nadakamat nga insidente iti pamaltog iti barangay Cantoria number 2 iti ili ti Luna, La Union. Kay Bombo Jan, Yes, Bombo Jerry. once wag mo na lang nga saludsad so to date awan pa iti na bukal iti Luna PNP no anya nga talaga iti motibo na daytoy no hold up wenno anya man pay. Ay tagdama Bombo Jerry iti sirsiripan da daytoy robbery no may sa daytoy karit kitandang adapay dagiti sa baling anggulo nga kitanda itata Bombo Jerry ta may sa karit nagibasaran da daytoy robbery although tuloy-tuloy pa lang daytoy sa isang katang investigasyon Bombo Jerry ta napukaw gamin daytoy clutch bag or sling bag pero i-claim na gid kapamilya na sling bag daytoy napukaw malipod iti malipod kini Mr. Eliseo Pera ngaglaon daytoy iti collection handamot nga ammo wenno handa nga mapatapat no mano iti bilang daytoy napukaw agatad and malaksid pa iti dayta kat napukaw pa daytoy necklace nga suot daytoy biktima Bombo Jerry nga dito kat nanginagamin iti gatad na ano sana nga bumidot base pa lang iti report iti biyang iti kapulisan 50,000 iti gatad na dito nga necklace and malaksid iti dayto dapay claim iti kapamilya na ni Mr. Eliseo nga dayto payrelo no kat awan maten Bombo Jerry ta idi kinita da kano iti kwarto dayto biktima Jerelo na may pagarup na suot na dayto idi napasamak iti insidente Bombo Jerry. Okay. So anya ti atap dagiti otoridad dagiti nga ta suspect kuno riding in tandem tagatamo lang Luna wenno Balawan. Itagdama Bombo Jerry tuloy-tuloy pa lang ti saysayang katang investigasyon ken saan dapat na makay-provide itatta iti kanayunan impormasyon nagsipot takit kitanda pay dagitoy CCTV footages no nga posible nga naka-capture wenno nakaala dagitoy nagdala na dagiti suspect Bombo Jerry. So dito tatay tinaingat nga imbestigaran da kat kan kasama ta naingat nga kitkitan ta iti Luna Police Station. So nga busy da pa lang ingana iti agdama Bombo Jerry ta target na garod nga iti kabitan nga panawan kat adati pagdudurasanan no when no development daytoy pa lang isa-isayang katda nga investigasyon and even daytoy dinamag tayo ano dito kat planado dito ka kasi nga sa ludsod iti biyang iti Luna Police Station ket san awan pa iti mai-provide da itatanga information na Bombo Jerry agsupod ta dagito mamuan tumatlaangan dagiti kanayunan when no final nga information or result da investigation da ano once nga na-collate dan to aminan no dagiti ebidensya kan dagitay makapanaknak iti pala ang nadakamat nga krimen nga dakkel nga makakontribute to iti daytoy may saysayang kat nga investigasyon Bombo Jerry. Okay, kastoy nga oras edi kalman nya nga napasamak dayta nga krimen Bombo Jan. Tama ka dyan Bombo Jerry oray si tayo kat napilaat tayo mat iti daytoy garod nga napasama kinapudno na nakapatpatang tayo dagiti kapamilya iti biktima Bombo Jerry ket kinanadagarod ket pangtalong biagnan kuma dayto no nakalasat isuna Bombo Jerry kasi adra kitay instances idin nga dajay last time kat naksidente may pagarup na aksidente isuna somewhere in Bangar ngam nabiyag isuna Bombo Jerry kat di nakaladingitan da kat kasuymat lakit din iti napasamak ken iti ipupusay daytoy biktima nga dito yan karumal-dumal daytoy napasamak Bombo Jerry. One time bagam natay Bombo Jan kat upat nga bala ti paltaw iti simbrak iti barwokong na daytoy biktima. So after 24 oras hanpay nga na-establish dagiti otoridad iti Luna no daytoy ba biktima tinambangan da wenno sinurot da. Posible nga tinambangan da dayto dapay nga na-establish iti agdama Bombo Jerry manig iti data
ano ta kitanda pa ila ang dagitoy lusutan actually manaremati koordinasyon da karagiti establishmento no nga daan iti CCTV footage na bombo Jerry managiti dayta nga banag no. Okay. So, dati bang kay nga iti biktiman, handa pa'y nayawid dyan ti Balayda? Negative 5 bombo Jerry dapay lang iti funerary iti agdamaken dapay lang daytoy may isayangkat nga autopsy no nga maiti bagbagat ti Philippine National Police kat nalpasmutan daytoy panakaisayangkat ti autopsy report dapay gawin nga naawat daytoy final copy so damdama maki-update pa yung tumanan iti Luna Police Station managpa lang iti daytoy autopsy report pero agtaltalad pa lang iti punerarya daytoy bangkay ti biktima and dagiti mat pamilya iti biktima akat surutan damat no nya iti maiyat nag protocol managpalang iti daytoy so maddama iti panag your urnusan datay salpaw ano dyan ti arubayan matlaangan iti Balayda bambo Jerry nga isunto mati pagyanan dagitay tattao nga mapanto makilamay and nagpaabot matan iti panaki pagladingit dagiti gagayem ken kasama tan ka pamilya dagiti ka barangayan da sadyay ayan ti barangay napaset Balawan karaytoy biktima abang Jerry and uray dagiti residente jay kat talagang maladingitan damat iti daytoy ipupusay iti daytoy kabarangayan da and talagang nalatak gamin isu na Bambo Jerry nga money lender no isu daytoy iti pabulod ti kwarta. Yes, Bambo Jerry. So iti may sakaragiti man pakalaglagi panda Bambo Jerry. Kan aside from that, negosyante pay gayam isuna. Naman tayo nga negosyante isuna tagla ko karagitay natnateng no dagijay ilaala ko na daduma kat aga po iti apit na and at the same time manalon isuna kan adragitay organisasyon nga pakaibilangan na no sa dino isuna ti mangidadaulo Bambo Jerry. Okay. So masaludsod ko man lang Bambo Jan ijay mismo nga crime scene na tinakapasamakan dayto krimen. Natao ba dayta nga lugar when dagitoy lang riding in tandem iti mabalin nga nagtambay ijay? And yung rider iti biktima. According kini Police Major Arnold Ongatchen, officer in charge iti Luna Police Station, adati upat inga na limang pagtangan ay iti nadakamat nga lugar ay iti adati upat inga na limang balay no iti adda sadyay idi napasamak iti insidente so adamot dagitay naaladan no nga mabalin nga tumulong iti daytoy nga investigasyon and iti adda kat naman pa lang iti pan naka-imbestiga na iti daytoy Bambo Jerry. So adaji balay kat awano dajay area kat kunsya ka daylight pa no iti pan naka pasamak na no kaalal dawan ti pan nakapasamak na kalkalpas garut ti pangal daw idi naawat na daytoy information ay iti pamilya na babanbatlangan iti kabagyan da no nga nakaibaga iti daytoy napasamak nga insidente. Okay, sir iti Bambo Jan karagita nga upat to limang babalay awan ti nakasipot kadakwada sino ti naka-establish nga riding in tandem daytoy nang tiro king kuana. Base pa lang daytoy ti panagkalap iti impormasyon iti Luna Police Station nga allegedly no kat adda iti motor motor nga di maliasat no daytoy kat adda ti nakaimatang pero daytoy Bambo Jerry kat ongoing pa lang no iti parag-investigar da. So iso mat lang iti nakaalaan iti kapulisan manag iti daytoy pa lang insidente. So nga na kuna daytoy nga babanda toy resultan to iti CCTV footage nga nakalap iti Luna Police Station kadto establishment daytoy ti makapanatnat kan makakontribute iti daytoy pala ang investigasyon danto Bambo Jerry. Okay, so dati posibilidad nga ma-identify dagitoy suspect Bambo Jan baka nakamaskara pa dagito naka-face mask. Sa matan nga naibagawan na nailagawan dagitoy Bambo Jerry nga ti ipapanamnama lang nito ta iti Luna Police Station nga aramidan da amin iti kabalan da tapno ti kasakat matiliw adagiti akin dikodan iti daytoy payla ang krimen Bambo Jerry. Oh sige. Maraming salamat Bambo Jan dirita nga damag manipod Luna La Union. Alright, so dito pa lang iti follow-up report ngayon tayo medanon manipod pa lang ito muna distrito iti probinsya iti La Union manipod ti ili iti Luna ken Balawan La Union partikular iti barangay Napaset
iti ili iti Balawan na La Union para iti Bombo Hanay Pangaldaw nakaduatay manipud Bombo Patrol ni Bombo Randy Oriiro dito ni Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union Basta Radyo Bombo.